Akutõrised on järjest ja järjest populaarsemad ning muutuvad ka järjest võimsamaks, kuid vähemalt minu silmade läbi vaadatuna on akutõrjistel võibolla üks väikene probleem. Nimelt, kui akud ükskord nii-öelda läbi saavad, siis uue aku hankimine võib üsna kalliks osutuda. Nii et küsimus on selles, kui kaua üks aku vastu peab? Tegelikult see kõik sõltub sellest, mida see töömees parasjagu selle tööriistaga ka teeb. Osad masinad võtavad vähem energiat ja osad tööriistad nõuavad rohkem energiat. Metaba tuli eelmisel aastal välja uue liiha T-akuga, millel on siis parandatud elementides aktiivsed keemiat. Tal on paremad elementide vahelised ühendused, tal on massiivsemad kontaktid ja see tööriist just sobib ideaalselt nende masinate jaoks, kus on vaja pidevalt ja palju energiat. Kui pikalt see vastu peab? No, liitium HD aku meie katsetuste järgi osade tööde puhul peab vastu isegi kaks korda rohkem kui vana liitium aku. Annate garantii ka? Anname garantiid Metabo akudele 3 aastat ja seda ilma piiranguteta. Ja lisaks enne 3 aasta täitumist vahetame aku uue vastu välja, kui mahutavusprotsent on alla 70. Uus liiha-D aku sobib ideaalselt selliste tööriistade jaoks nagu näiteks akuga nurkliifia, akuga käsiketassaag, akuga järkamissaag ja ka tiigersaag või siis otsaag. Aga on veel midagi põnevat? Jaa, et just äsja saime enne messi siin endel kätte uue Metabo Miiu sae, mis on üsna eripärane võrreldes tavaliste järkamissaagidega. Kui tavaliselt saab töö tasapinda keerata vasakule paremale või saage kallutada vasakule paremale, siis sellel sael saab sümmeetriselt liigutada ka töö tasapinna sein. Selle masinaga on töö tegemine lust ja ma arvan, et see meeldib igale tõsisele meestimehele. Iga mees saab seda tööriista katsetada ja proovida. Ei pea nagu põrsast kotis ostma. Kui te tunnete, et teie tööriistapark hakkab vananema, siis kutsuge demobuss endale kohale ja saate käega katsuda, saate spetsialistidega juttu ajada ning kui selline eestöö on juba tehtud, siis valikud on kindlasti õiged.